faatalofa ma toe faamalo atu i le tapuaiga a lo tatou atunuu i lenei foi vaega o le aso, ia a o e maemo mai lava i le tautua a le EFKS TV i lana polokalama ua faaigoaina o le Lauao Sinasina. Ia, faamalo atu i le tapuaiga a Samoa, mai lava i ona ao seia oo i ona iu, paia o le Malo, paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, paia faale-atunuu, ia seia oo lava i le lavaloa o Samoa i ona vaega eseese. Malo lava, sili le faamalo nai o tatou matua matutua, ia ona o lo outou faiva o le tapuaia lea o le atunuu i feau ma galuega. Vaega mulimuli o le tatou faasoa, aemaise o le tatou lava ma le tina ia Latatuli Malikovasa e pei ona fesootai ai mai Aotearoa. Ia, tina Latatuli, lea ua alo mai le maimoaga a le atunuu, ia, manaia foi lenei laolao e faaauau ai le ta faatalanoaga, ia, fai sau upu faatalofa i le atunuu, ia, ona faaauau ai lea o le ta faasoa i lenei vaega o le pepa. Ia, tai lava mo le avanoa. Ia, ou te muamua ona ou faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i Samoa o lo o faafofoga ma faalogologo mai i lenei polokalame. Atonu foi o i ai nisi o le matou vaega sa i ai i na aso, o soifua mai e oo mai i lenei taeao. Ia faamalo faafetai, malo le soifua, malo foi le tapuai. Faatalofa atu foi i le ofisa mamalu, susuga ia Tuala ma le ofisa i nei avanoa, ia faamanuia le Atua ia outou ma outou galuega, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua i ona tulaga faalupeina. Talofa, talofa lava, ia manuia le galuega o lo o feagai ai a outou susuga ma faletua i nuu ma alaalafaga ua totofi i ai outou, ia aemaise foi o ofisa o le Ekalesia o lo o galulue ai, ia manuia tele outou ma tofiga ua outou tutulai mai ai, ia ae maua foi se ola ma se malosi o lenei loomatua o lo o taputapuai atu i nei atunuu. Malo, faafetai. Tina o le fia lenei o le matua o lou soifua nei ua i ai? O lea ua 86 ou tausaga, ae atoa lou 87 i le masina faaiu o le tausaga nei, pe a aulia i le ola ma le malosi ia Tesema i le aso 9. Talofa e. Ia, o le lona fia oe o le fanauga tina, vaeatu le. A, Samuel kologo mai. O lona fa. E. O au, o lona fa o le fanau a le toeaina ma le loomatua. Ia, aua o le soifua le susuga i le faifeau penisione malolo ia Tavita Loma. Ia, ou te Ia, o iloa. Tavita, o Tavita o le uii lena o le fanauga. Ei. O ia e laitiiti na fanau i Papa i le mea sa faifeau ai le toeaina ma le loomatua. Ae o ia e pito i laitiiti o le fanau a le loomatua, toeaina. 86, ia, o ni tausaga ua tele pe a matau i ai, ia, pe a fua foi i lenei augatupulaga o lo o ua i ai, ia, ua toatele lava o i latou ua vaatu le faafofoga mai a le atunuu ma matua matua, ua taomia le fala, ia, ae faatoa tai 80, ia, ae maeu le alofa o le Alii. Se i e talatala mai lava, o le a lava le sau mea lilo o lena e uiga lau faamatalaga, ua ala ai ona umi faapea lou malosi ma maua, lea ua 86. O le uiga o lau faamatalaga, toatele le au 80, tai 70, ia ua nofo fale, ua le o toe maua le malosi. A o le mea lea e vaavaai atu ai, pei e foliga mai e i ai se tausiga faapitoa lava, ia pe ona o le fuafua lelei lava o lau tausami ma tulaga faapena, ua ala ai ona umi lou soifua tina. Ia, sao lelei lava le fesili. E pei lava o, o pei lava o mea tausami lava e tupu ai le faaletonu o le soifua o le tagata. A, ae ia te au lava ia, ia, e le o se tagata foi e fiafia tele i le mea taumafa, a. A maua lava lau iputi i le taeao, ia o lea e masani lau fanau, e maua foi se faamalositino i le aoauli, ia po o se i'a, po o se supo, ia o mea ia. Ae oo atu i le po, ia ua leai, ua na o se iputi foi lava. O le isi tulaga lea ou te fiafia ua ou, o lea ou te alu i mafutaga a tuaasinasina. E lua mafutaga e fai i le vaiaso, ou te alu ai. E eseese la mafutaga ia, a o tamā matutua ma tinā matutua, ae taitai e faifeau. E i ai faifeau e taitaia mafutaga ia, ia e amata i le lotu, ia ona fai foi lea o taaloga masani o le suipi ma le komigo. Ia ae pule lava foi tinā e tā le ukulele ia, ia ma sisiva ai lava. Ia, o mea na lea e fai nei e au. Ia, e fai foi a matou exercise. Fai foi matou, e i ai le tagata faapitoa e avatu i le matou mafutaga, e i ai foi ma le matou laau e ki. Ia ona fai ai, ona sou ai lava lea o le tagata ia i le lona malosi e gata ai. I vaiaso uma lava e fai ai le mea lea. Fai ai exercise i totonu o mafutaga ia. Ia, a fai mai foi ia exercise i le leitio, ou te tago ki lau leitio, ia e fai mai ia, ia a ou apa, a ou sou atu lava au ia i lou potu i mea la e fai mai i le leitio. Mea nga lea e fai nei. O lea ou te iloa ai, malosi. O le isi au exercise lea e fai, e tā lau ukulele, ia ma ou pese ai lava au. Ou te talitonu, o mea ia, lea e malamalama ai lou mafaufau ma leai se nenefu o i ai. Mo'i lava. Aua lea, o lea e, ioe. Mo'i O lelei. mea nga lea e fai i ai. O le Ia, mea lena ae o lea e maofa ai le loto, 86 tausaga, ia ae leai ma se mea o faaletonu, o lo o matua maua lou malosi atoatoa. O le mea lilo la lena lea ua e faamatala. Atonu, o le a fesoasoani foi i nai o tatou matua matutua ma nisi o le aumatutua, ia o lea i Samoa nei. O ua matua le soifua, atonu foi ua amata ona ai filifili tulou. E te iloa lava o le tulaga lena ua oo i ai lou soifua, ia o a taumafa o lena e ua fiafia lava i ai lou finagalo i lenei taimi, ia o a foi taumafa ua amata ona na le toe moomia e oe tinā matua. Ia, e le, e le, o au ma le mea lea e i ai, a aumai lava le, ua masani lava lau fanau i le mea ou te fiafia i ai. A maua lava lau i'a, ia o le mea lava lena ou te fiafia au ia o le i'a. Pei a le Ma le supo. A avatu foi le supo o moa ma a mea e fai ai, ou te le avatu lava, ou te le faaaogaina moa ia i le supo. Ae na o fualaau lava la e la ou te faaaogaina ma le suavai. O le mea lena lea e fai e au. E seā ou tago e faaaoga se moa, ia, mea tuuaisa, po o se fasi puaa, leai la, na o le i'a ma le elegi, mea na lea ou te au i ai, ia ma fualaau o le supo. Ia, pau lea. A ou alu foi i mea ou te alu ai, o le mea lava lena e fai. Ia, ou te iloa foi e le o i ai se gasegase tumau o maua ai oe tinā. E leai. E leai se ma'i ou te maua ai. E alofa le Atua e faamalōlō au. A pau lava lea o le mea na faaletonu i le mea na ou alu atu ai i Samoa, ia ua oso foi lota mimita tele i Samoa, na ala ai ona ou pau ou see ai, ou pau ai, na afaina ai lou tuli. Ia pau lena o le mea, ia ae faafetai i le Atua o lea ua manuia, ua malosi. Ia, viia le Alii. Tinā ua lavalava faaiu le ta polokalame mai tele o vaiaso sa ta faasoa ai aemaise o le faasoa matagofie o le tinā. Ia, ua taumafai le tatou Malo ma le Ekalesia ma le tele o mafutaga e taili fofo i le mafuaaga o nei mea o sauaga, sauaina o tinā ma tamaitai, sauaina o fanau. A o le a sa oe taofi, sou taofi e le gata o se tagata matua, o se sa i le galuega faafaiaoga, o le a le mafuaaga? O le a lava le mafuaaga e ala ai ona tutupu nei mea o sauaga i totonu o aiga, aemaise lava le va o mea o fanau ma matua, tainane o tamā i fanau. O le a se taofi o le tinā? Faafetai a. Pau lava le mea ou te iloa e au, a le lava le mafuta a le tinā ma le tamā i le Atua, a, a le mafanafana le mafutaga a le tamā ma le tinā i le Atua, o i ina lea e tupu ai le faaletonu. Ae a mausali le mafutaga, fealofani le tamā ma le tinā, faapena ma le fanau, e leai lava se mea e tupu. Pau lava le auala na, na o le Atua lava e te mafaia mea uma. O le a lava lou poto ma lou malosi, e i ai lava le taimi e sofai ai. Ae a alu le tagata i le Atua, maopoopo ma lelei le matua ma fanau, leai lava se mea e tupu, e sologa lelei. E fai foi ma faataitaiga, ia le gata la i i ia te oe ma lou aiga, a ia e fesoasoani atu i isi uso la e te vaai atu, o la e faapena le tulaga. Ave, ave i ai le fesoasoani, ave e talanoa i ai. Ou te talitonu, e galue le agaga o le Atua i, i, i mea faapea, e maua ai le fesoasoani. A o se upu faapea e te alu o le a, e le, e le mafai. E le mafai ona taofi e, e au se ngā mea o so'u alu atu e, e avatu se, i lo'u lava poto ma lo'u atamai. Ae pau lava lau fesoasoani, alu i taitai i le Atua ma lona finagalo, ia mafuta. Malie. A mausali le mafutaga ma le e leai lava ni mea e toe tupu. Malie lava. Loga lelei mea uma. Lelei, faafetai. Taua, taua lou finagalo lea ua faaalia Aua tina. foi le loto faamagalo, a, i le va lea, ia maua le fefaamagaloa'i. Faamagalo le isi i le isi. Ia, ona o loa lea i le Atua. Ia, ua mamā ma manuia mea uma. E a la? Malo, faafetai. Ia, o le a se upu a oe le tina i mea o tamā o lo o faia nei mea o le o le fasi ia ma le sauaina o tinā, ia ma oo atu foi i fanau teine, ia aua e, o le matua o le soifua, o le matua foi lea o le silafia. O lea e faafofoga lo tatou atunuu, ia ae aumaia le tuualalo faatina ia te oe, ia a faafofoga foi le itupa o alii, ia ma i latou o lo o faia lea mea, aua e pei o le, pei se vaisu i le isi tagata, o le le uaea ma fafi fafine, le uaea, ia, ma aafia nai fanau. Lelei. O le mea e tatau ona ou faia, o lau fesoasoani a o faafofoga mai ni tinā ma ni tamā o lo o tutupu ai uiga ia o le o le femisa'i ma le fetaua'i. Pau lava lau fesoasoani e avatu, tinā. O le tinā, o ia lea o le fautua, a, o le fautua i le tamā. Malie. Afai ou te vaai atu, tinā, afai e te vaai atu i le tamā, ua i ai le tulaga faaletonu, ua saua le afaina oe, aua e te tali malō i ai, aua e te tali upu i ai. Pau lava le mea e fai e oe, tootuli, faamolemole tamā ua ou agasala i ou luma a. Fai upu e gausia ai le loto o le tamā. Ae le o le ita o le tamā le a oso mai e osofa'i le tinā ae e tu atu foi oe i lou malosi. Leai se mea e fai. Pau lava o lou faamaualalo, o le tamā o le ulu o le aiga. O le ulu o le aiga e te faaaloalo i ai, pe sese, pe a, a ia e iloa o le ulu o le aiga. E faamaualalo i ai. Afai lava e te iloa e te sao ae sese le tamā, alu i le auala maulalo. Na filemu lava lea o le aiga, e leai ni mea. Moi lava. Malie. E lagona foi le tamā le salamo, ma alofa. Ia aumai le fanau, auā o le mea lea ua fefe, la ua taape le fanau ua fefefe e vaai mai i le mea lea o le a tupu. Valaau le fanau e aumai. Malie. Fai i ai sau tala, ioe. Ia. Aua ou te iloa le, o lau lea faiga sa, o lau lea faiga sa fai ai le lua mafutaga ma le tamā, Ia, aua ou te iloa ailoga na paia lou tino e le tama. Ia, o au, o au ou te le, o la e faafofoga le Atua. Aua foi o au foi o se tagata e ese le malo o le gutu tulou. A o le tama, e filemu e le gaoia. Lau tala moi lava, a o fa, le o se tama e tala, e ita, e le o se tama foi e tautala soo. E fetopeai lava e au, ae nofonofo lava e leai se tautala. Ia, o uiga ia o le tama. A, afai foi la ua ou ova tele, ona ou vaai atu lea ua fou mai ia au, ae vave lava ona ou, e vave lava ona ou pau i lalo ma ou faatoese i si ou toalua, ia e vave foi ona uma, e leai ma se mea e tupu. Ioe, e filemu mea uma. Lea na ou te talitonu ai, na o le Atua na te mafaia mea uma. Malie lava. E leai se power o le tina e ma le tama e mafai ai ona taofi mea ia. Malie lava. Ia e taua foi la le mea lea ua e faamaaloiuofe mai i le ma o le lua mafutaga. Ia aua o lea lava, ia, ae sa loto maualalo lava ma tuualalo le filemu, sa i ai le filemu i le loto o le tama. Ia aua o isi foi taimi e pei taumalo foi nai tama i isi taimi, a o la e sao le mea lea fai mai le loomatua. Ia ae taua le mea lea ua e faamanatu mai. O le tupulaga ma le soifuaga ua i ai le tina, ia, e taua lou, aua ou te iloa foi e le o toe na ma le laina, e le o pogisa foi malaia i lou finagalo i mea ua tutupu i tupulaga i nei ona po. Ia, e manaia lenei laolao e ave ai se saunoaga faafautua ia oe le tina matua i tupulaga o le atunuu, ia aemaise foi le Ekalesia. Ia. O le o le fautuaga a lou nei tinā, o faafofoga mai tinā ma tamā o le tatou atunuu o Samoa i so o se ekalesia o faafofoga mai. E le faapitoa se tala i se ekalesia mo Samoa uma o faafofoga mai. Aua o lenei mea e tupu lava i le va o tamā ma tinā e le, e le misi lava. Taimi e tupu ai faalavelave. A o lau fautuaga, tinā, ia e maua le loto maulalo. Ia aua ne i e osofaia le tamā i lou malosi na i ai. Aua e te le mafai na tatali le tamā pe a oo mai ia, pe a pai ia te oe. Ua tele tinā ua afaina latou soifua i mea faapea. Ua oo lava ina maliu le isi tinā. Talu talu ai lava le le iloa fai o le va. A o lau fautuaga tinā, ia tautuana le tamā ia e faamaulalo i ai. O le isi tulaga, faapotopoto lou aiga. Faapotopoto mai lou aiga i afiafi. Failotu faatasi. Failotu faatasi. Fai ai lau tautalaga i lau fanau ma lou aiga i le vaiaso lea o le a savalia. O a mea e fai, ia faapea ma faapea. Ia, ia outou fealofani ma tou feoeoeai, toaaga i le aoga ma a ma a ma a mea e fai i le po lea. Taeao, ia foi. Lelei. Faafetai. Ia. Fesoasoani foi i nai fanau ma tamaiti. O le tulaga lena e tatau ona fai. A maopoopo a maopoopo se aiga i mea ia o sauniga a lotu, a, aua o le auala lea e potopoto uma ai le aiga. Moi lava. Matutua ma fanau. O le avanoa lea e avatu ai se fautuaga i le fanau ma le aiga. Manaia. A lelei ana, ia, o le mea lena lea e tatau ona fai. E faamamao, e leai foi la ni faafitauli e tutupu mai. O le a le mea o le a sauaina ai pe afai e faapolokalame lelei na faia. Malo, faafetai. Lelei na talanoa lelei le tinā i le fanau. Lelei, faafetai. Aoao, ia, e manuia foi olaga. Faafetai. Ia, o lea la taualuga le ta polokalame, lafo atu ia ia te oe le tinā, o lea e maua o lo o tapena lau solo faapea foi sau pese, ia ona faaiu ai lea o le ta polokalama, ia ae faamalo lava i lou onosai, malo foi le faasoa, ia o lea e faafofoga maua lava le tatou atunuu Ia, lafo atu ia, lea ua alu atu le afi i ina. Ia, faafetai, o lea le a muamua atu le solo. Lelei. Ae faaiu le pese. Ah. Lelei, manaia. Ia. Samoa, usi mai le faafofoga. O le solo lenei a Latatuli ma Aliko Vasa, le polokalame a Lauao Sinasina. Faafetai atu ai ia Tapuala i lenei avanoa. Ia, usi mai le faafofoga. O le autu o le solo, o Iesu Keriso, o le penina o le faaolataga. O Iesu Keriso, o le penina o le faaolataga. Usi le faafofoga. E tele maa taua ma mea feilafi o le lalolagi, ae silisili ai lava le penina a le Atua e toatasi. Malie. Po o manatua i lou loto Iesu Keriso ma lona sataua. Na faasatauroina ma maligi mai ai lona toto, ona o lona finagalo alofa ina ia tatou ola saoloto. Malie. E le i faigofie le ala na saunia ai e ia le faaolataga, ina ia le fano se tasi e faatuatua i lona suafa. Malie. Se a ea le aoga mo au o lenei olaga pe a mou atu? Pe a oo mai le valaau, tulai loa ma alu. Malie. Auā e le mafai e le malosi ma mea e tele e te maua ona laveaina mai lou ola i le aso tele o le Alii ma lana faamasinoga. Malie. Na saisaitia au i le pologa o le agasala, a o aao Iesu na pai mai, lenei ua ou saoloto ai. Malie. Lou olaga ua suia nei, ina ua ou maua le tala lelei. Le iuga lea o lau filifiliga, ina ua ou, fa, ina ua ou toe fanau fouina. Faafetai Iesu i lau faamalologa, ua suia ai ou lagona ma magalo ai lenei pologa. Malie. Le mai o le agaga ua tulai i lau faamalologa. Ua avea ai nei au, ua avea ai nei oe Iesu ma ou faaola. Malie. Le penina o le faaolataga e silisili lava oe i le agaga. E maualuga oe i mea uma lava, a o moomooga o lou agaga, le Alii e, ave atu lou leo e fia faaaogaina e fai ma ou ma au taulaga e pese ai ou viiga. Malie. Fetalai maia lou Alii, ave atu ou te auauna ai. O lou leo, o la, o la, o lou lea faamoemoe, ave lou leo mo oe. Ia. E tautua ai lau galuega, e viia ai oe le Atua fai vavega. Malie. Fiafia ma faamanu, ave o tatou ola mo Iesu. Talia le tala lelei, tala o le filemu, tala iā Iesu. Amene. Malo, faafetai. Manaia. Malo, ia. Lea la la taualuga i lau pese. Ia, le a faaiu le pese. Iesu o lou matai, ia e lavea mai. Lou ola lea ua soona fai. Ia taitai atu au i le ala o te ola ai. O le agasala ua faalavelave mai. Iesu, faamolemole. ia vaai atu, a o lou mana e faaolaina ai au. Iesu, faamolemole lau pele, Malo, malo, malo le fogafoga. Ia, ua le ole lea i le faafofoga mau a le atunuu. Ma le matou foi faalogologo e le gata o le solo matagofie, ia e faapea foi le viiga o le Atua e pei ona lagiina e oe le tina. Ia, ae aumaia sau upu mulimuli i le faafofoga mau a le Ekalesia ma le atunuu, ia aemaise foi le tapena atu a le Ekalesia i lana fonotaga mo lenei tausaga, ia a o le i taualugaina le ta faasoa i lenei vaega o le aso, tina. Ia, nai lava, faafetai tele lava lenei avanoa. Ou te momoli atu ai le faafetai i le faafofogaaga foi le paia o le Ekalesia i itu e fia o lo o faafofoga mai i lenei taeao e tusa ai foi ma le polokalame. Ae avatu ai se faamanuiaga tele i susuga i faafeagaiga ma faletua o le EFKS e tusa ai ma lenei avanoa. Pau lava le tatalo, sauni atu ma le tapena mo le fonotaga a le Ekalesia o lo o loma, ia faamanuia le Atua. Ia alofagia le Atua auala o femalagaaiga o le a feoai ai, luga o le ea, o le sami, o le laueleele, ia puipui malu e le Atua outou ala uma ma ia faataunuuina ma le manuia le faamoemoe o le Ekalesia mo le fonotaga, ia amata i le manuia, faaiu i le manuia. Faamanuia foi la outou aufaigaluega galulue, ia alofagia e le Atua, maua pea lo outou soifua laulelei, faatino ai outou tiute e tusa ma lo outou valaaulia. Ia o le faatala lea a le lomatua, faamanuia. Faamanuia atu i faifeau uma lava o Samoa o faafofoga mai i lenei taeao, ia manuia tele outou susuga ma faletua ma outou alo i le galuega o lo o outou galulue ai, aua se manuia o Samoa. Ia o le tala lea, ia manuia tatou faigamalaga i faaiuga o lenei tausaga. I le suafa o Iesu, amene. Malo, faafetai. Faafetai tele tina Latatuli, viia le Atua, ia faafetai i lana faasoa, faafetai i ana meaalofa, sa faaaoga ai lou soifua, ia lea ua faafofoga maua lo tatou atunuu ae faalelefulu i nei vaiaso e tele le tatou mafutaga, faafetai lou sao, ia aua le tatou polokalama lenei o le Lauao Sinasina. O le matou foi tatalo, ia faafualoa e le Atua lou soifua, maua lou malosi i le tino, ia o le mafaufau, ia ae silisili o le agaga, ia aua le mafutaga ma le Atua i taimi uma. Faafetai mo faamanuiaga i le atunuu, ia aemaise o le Ekalesia. Ia ua tauluga le ta faasoa i lenei foi vaega o le aso. Faafetai tele le tautua a le T-Sign Graphic Design. Faafetai tele le maimoa mai o le tatou atunuu. Tatou toe feiloai foi se aso i luma. Ae manuia lava lau faasausauga Samoa i lenei po. Alofa atu, tofa ia, soifua. Ia.